Selamat pagi. Pagi. Apa kabarnya hari ini? Alhamdulillah baik. Baiklah, semoga kita diberikan kesehatan selalu dalam wabah ini. Kita semoga sehat. Amin. Sebelum kita melakukan senam, ada lebih baiknya kita berdoa. Selesai. Sebelum kita senam, marilah kita berdoa agar senam ini dapat bermanfaat bagi kesehatan tubuh kita. Berdoa dimulai. Selesai. Ayo, olahraga. Siap.
Nanti oh ya. Heh. Ah. Kali lagi. Ah. Sekali lagi. Ah. Mana suaranya? Semangat. Kanan. Kiri. Ayo tangannya. Kanan lagi. Sekali lagi. Jogging ke Cibibi. Dua kali. Ah. Ah. Sekali lagi.
Yuk sekali lagi. A. E. A. E. A. E. A. Bernafas. Buang. Bernafas. Buang. Bil, Nina, kasih ke kakak. Kaget kan? Aku dengar ya, hari ini kita akan 15 menit ya. Siapkan badan Yuk.
Dua kali lipat. Dua kali dua. Yuk, tanya lagi nih. Gimana? Yuk. Masih kuat. Masih. Masih kuat. Sih. Yuk. Tarik nafas. Maju. Buang. Tarik nafas. Buang. Yuk, cari lagi.
6. Selanjutnya kita langsung serang kaki. Masih kuat kan? Yuk.
Sikuat nggak? Sikuat. Ini terakhir, ninginan kita ya. Terakhir kok. Aku kakakmu. Kakakmu dulu. Kakak. Yuk. Terakhir. Ninginan. Tarik nafas. Tarik. Buang. Tarik nafas. Buang. Tarik, buang. Tarik, buang. Tahan. Buang. Tarik lagi. Tahan. Buang. Buang. Tarik. Buang. Nah, tutup. Masih kuat? Masih. Baiklah. Terima kasih, semoga senam kita diberi kebugaran dan kesehatan dan jauh dari wabah yang sedang menimpa musuh kita. Baru Light Complete Booster Zero, kekuatan murni vitamin C yang halal dengan konsentrasi tertinggi 3. Amin. Semoga diberi kesehatan, amin. Baiklah, semoga sebelum kita memulai senam kita, lebih baik kita berdoa. Doa mulai. Amin. Selesai. Nanti kalau aku bilang salam olahraga, jaya. Salam olahraga. Jaya.